#mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Mandithathe lithuba ndibhotise kumzontsundu wonke uphela. Nditsho ndithi ndinguDr Lelo ndisondela kuni nombulelo omkhulu ongazenzisiyo. Ndithathe lithuba ndibulele kuye wonke umntu othathe inxaxheba kuthi siphephe kwindlela esihamba kuzo ebusuku nasemini kunye nemindeni yethu apho sihamba khona. Ndithi kuwe wena mntu uzaziyo uba uthathe inxaxheba, le nto uyenzileyo siyayibulela kakhulu ukuthi siphephe ezindleleni sisinde, ngoba into ebalulekileyo ukuthi kusetyenziswane kwindlela esihamba kuzo. Ndifuna ukuthi ke nangomso siphathaneni ngolu hlobo ezindleleni, kungabikho mntu mkhulu kunomnye endleleni, silingane ngeli hlobo senza. #mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Mandithathe lithuba ndibhotise kumzontsundu wonke uphela. Nditsho ndithi ndinguDr Lelo ndisondela kuni nombulelo omkhulu ongazenzisiyo. Ndithathe lithuba ndibulele kuye wonke umntu othathe inxaxheba kuthi siphephe kwindlela esihamba kuzo ebusuku nasemini kunye nemindeni yethu apho sihamba khona. Ndithi kuwe wena mntu uzaziyo uba uthathe inxaxheba, le nto uyenzileyo siyayibulela kakhulu ukuthi siphephe ezindleleni sisinde, ngoba into ebalulekileyo ukuthi kusetyenziswane kwindlela esihamba kuzo. Ndifuna ukuthi ke nangomso siphathaneni ngolu hlobo ezindleleni, kungabikho mntu mkhulu kunomnye endleleni, silingane ngeli hlobo senza.